Шернур поселкышта аварийный датуштен шупертлага чиенглакам кусарама программа почеш у пьертым чонген шуктенат. Тушка аварийный ланшутлалчы вич пьерткыч лу еш чылажы колышым енгилаш куснен. У пачердич сравочым республик вылад шукучыктен. Тиде программа республик что мучашлалтан манаш леш. Лешыл жапышты же шыдынары енг у илым верышка куснышаш. Тиде Шернур давол сколашты илышы влак. У пьертым казыцы саманын йотмашым шуктен чонгыма. Вентиляция системы каждый почешты шок шылан кайтел вид пучула. Вигак илаш пураш леш. Тидын годымак у илыме верлан вуйым шийше влакат улат. Кок тыжым латнылымше ийыште тиде программа почешак эксплуатация школтымо у пӧртыште шелше влак улат. Телым йӱштӧ температурла 2 градус марте вола манат. Чоҥымаш министр йӱштӧ толмек экспертизым эртараш да ончыкыжым ситыдымаш влакым кораҥдаш кӱштен. Программа вичылан приниматлыме улмаш. Тиде жапыште Мариэлыште 0-0 кок аварийне да тошто пӧрт гыч 5 тыжым утла еҥым у илыме верыш кусарыма. Шушаши гыч программа умбак Жишуйна. Тушка Мариэла ушна манын ишан ула. Шернур поселкышты гына эшелат шым тошты пӧртышты илыше калык у пачерым вучен ила. Мариэлыште ончылгоч сайлымашлан ямдылалтыт. Сайлыше-влаклан эше ик гана ушештарат. Тени сайлымаш законодательствыш икмыняр вашталтыш пурен. Иктыже ончылгоч йӱклаш ок лий. Тыгак открепительный удостоверений-влакат уке улыт. Но сайлымаш кечын кушто лиеда, тушто йӱклаш йӧн уло. Тидлан 9 сентябрь марте йодмашым пуыман. Йодмаш-влакым шуко функциян рӱдер але сайлымаш комиссийлаш пуаш лиеш. Мариэлыште тачысе кечылан кандаш Дудла заявлений пурен. Ушештарем, сайлымаш лумшо сентябрьыште лиеш. Россия Сакалых фронтын эксперт-шывлак республикан медицин тынышлаштыже мониторингым эртаренат. Народная оценка качества проектын тергымаш вич районышты лиен. Медведева, Аршанка, Маритурек, Килимар да Шернур. Рейджапышты пациент-влак анкетирование мертенат, да поликлиникан корпус шывлакам акленат. Енг влакам йодыштмаш теве момончыктен. Районлашта аңысыр специалист-влак огыт сита, врач-влак дека кужу черет, тагак интернет гоч возалташ куштылгы огыл. Теге эксперт-влак Маритурек Кемлын верыште коридорлашта шаланыше мебельым ужыныт гын, Келемарыште поликлиника йыр улшо кумдыкым шотыш кондымо огыл. ОНФ чыла тидым шотышко налын, тазалык аралтыш министерствышке ситыдымаш-влакым кораҥдаш йодмашым возен. Тазалык аралтыш министерство шке могырым палдара, чыла поликлиникыште тӧрсыр-влакым шотышко налыныт. Туге гынат Шернур рӱдемлын верыш кардиолог пашам ышташ мия. 2 сентябрь гыч эше кум специалист толеш. Маритурекыште август гыч невролог уло, сентябрь гыч акушер-гинеколог лиеш. Россий Сакалык фронтын народная оценка качества проекта тиде социал сфера с организацией влакын пашам ыштыма качествыштым саемдымаш. Мариэлыште илыше влак поликлиника, йоча сад, школ, тагак социал обслуживаний учреждений влакын пашаш нерген темлымашым ыштен кертыт. Артем Кирилл Данил. Кок тюжем младшымши ишта шочо эрге йоча-влаклан лачак тагай лӱмым пуат, а ӱдыр-влак коклашта модный манме лӱм-влак радамышта София, Анна да Мария улыт. Галина ден Нина, Яков ден Лев шуен вашлиялтше коклашке пурат. Йочалан лӱмым пуымо годым патриот шӱлыш шочмо йылмаклымаш да пагалымаш поснак палдырна. Ятыр еш шке шочшышлан лӱмым легенда але йомак гыч налеш. Эва ден Володя Аптулаев мыт ешышты кок эрге кушкеш. Кугыракша Яндиар, изиже Онар. Йочалан могай лӱмым пуаш, кузе йочам лӱмдаш мемнан ешышты, тиде йодышы нигунамат шоген огылла чучеш. Ала кузе ончылгочак ме пелашем дене шоненна марий лӱмымак пуаш. Вес лӱм дене вес калыкын лӱмжым налаш але йот элгычын лӱмым пурташ тидын нерген шонымаш нигунамат лийынат огыл. Эре марий лӱм. А вот кунам ме шонен пыштенна марий лӱмым пышташ, могай лӱмым ойырен налаш, вот теве тыштыже неллыкше лектын шоненна. Онченна содыки ача лӱм дене йоҥгыжо, изиш кылдалтше. Адакшым тиде мутышто, тиде лӱмышто лийже тыгай вӱдышӧ йӱк-влак. Вет пушкудо йӱк-влакым кучылтат гын, йоча шкат палена шымарак койышан лиеш, очыни.
пенгдрак юклакам йон юклакам кучултаткан туда пенгдрак койшан очень лес. Айдемон лимжа туден пюромашежа чичкодана калакашта тагай ойем колаш лиеш. Кажна айдемон лимжа туден илашаштежа мугай ганат палам кода. Истории гач палем. Мари калакан талешкажа влак пенгда капкал пюсе ушакал ден ойртемалтанат. Янзияр ден онарат кече еда ача авам куандарат. Тидже ешаште ен шергем. Кувуракше каствичим велатемен. Изракше ше кумимат темен огол. Сатлан нуну мугайра кулут тиде ончыкыжым онара кайымытлан патыр лиитмо. Але яндер семен такаяк видушы лиитмо. Тиден шот штучни каласаш казат неле. Но ишанама шуеш, содаки кузетай лимам поэт, вот Владимир, владеющий миром, модлан вет, вес лимамат такак поэденеткан, адакат тидымак шотышкан алма вет. Адакшам йодыш лектын, кунам мари лӱмым пумогодым, эре мемнам кораҥдаш тыршенат. Молан тыгай лӱмжым пуэт? Йоча кушкеш, кушкын шуэш, та вара лӱмж деч вожлаш огеш тӱҥал мо? Лӱдаш огеш тӱҥал мо шке лӱмж дечын? Мый шонем, уке, тудо кугешнышаш. Шотшо йочалан лӱмым пуымо шотышто кугу чарак лийын огыл, латкокымшо май марте. Лачак тиде кече гыч кугыжан ждумо, икшывылан экзотический лӱмым пуымо шотышто чаракым ыштыше законым илышыш пуртен. Йочан лӱмыштыже цифр да буква код, осал мут, чот мут да аббревиатур лийшаш огыл. Фамилий шотыштат икмыняр вашталтыш уло. Тудо кок мут деч кужу лийшаш огыл. Тыгодым ачажын да аважын фамилийжым возыкташ лиеш. Йодыш лектеш, молан тыгай законым лукмо? Кугу олашта ача-ава-влак йоча-шамычым ӧрыктарышын лӱмдаш тӱҥалыныт. Нунын коклаште принцесса Даниэлла, князь Алиса Нефертити да молат улыт. Мариэлысе юстиций министерствын палдарымыш почеш, мемнан республикыште экзотический лӱмым пуышо кумда фантазиян ача-ава-влак икте кокыт гына улыт. Тыгай лӱмым пуымо годым ача-ава йочалан тиде лӱм дене илаш йӧнан лиеш але укем шотыш огеш нал. Йолташыже-влак коклаште тудо шкенжым кузе кучаш тӱҥалеш, тидын нергенат шагалже годым шоналтат. Мариэлыште мутлан «Ясный сокол» лӱман йоча уло. Лӱм ик мут дене возалтеш. Кызыт ондаксе лӱм-влакын пуаш шонымаш модыш пура. Мутлан Любомир, Ратибор, Елисей, Елизар, Елизавета. Пытартыш жапыште тыгак шке калык герой-влакын але эпос гыч налме талешкын лӱмжым Онар, Акпарс, Салика, Айвикам пуат. Чынак, йочалан мари лӱм-влакым ятыр еш пуа. Кожевников мыт ешыште Эльза Ӱдыр ден Яндар эрге улыт. Эрик Юзыкайнын мутлан Юкеч ден Эрай эргыже-влак. А ӱдыр лӱм коклаште Айвика, Элави, Эрвина кумдан шарлен. Тиде радамым эше шуяш лиеш. Икманаш, икшывылан мари лӱмым пуаш шонеда гын, мутерым гына налаш ӧрканыман огыл. Но тидын годым шукерт огыл пурталтше законымат шотыш налман. Мут толмашеш Мариэлыште эртыше вич тылзыште кум тӱжемат 600 йоча шочын. Тыге шочмо йылмым тӱвырам умбакыже пойдарымаште йочалан мари лӱмым пуымо йодышат пӱсын шога. Икшывылан мари лӱмым пуэн, марла кутырен гына пеҥгыде ончыклык нерген ойлаш лиеш, а лӱм – тиде кугу вий. Виктор Наумов Утарял районысе Семисола ялыште шочын кушкан. Тиже мендеште шымле икымше ийыште Йошкар-Оласе совхоз техникумым, а вара Марий Кугыжаныш университетыште экономист-организаторлан тунем лектын. Паша корныжо Кужэҥерысе энергоучасткыште верланыш Шернур электросетьыште мастер гыч тӱҥалын. Туштак эн сай мастер чап лӱмым пуэнат. Директор лийын, вара горсвет предприятийым вуйлатен. Шернушто мы ыштенам коло-колики, вот, коли утла, вот, ыштышт. Вара шогалтышт мем уже директор директор Йошкар-Олинского горсвета. Вот тушто ште нам тоже, значит, тижем индеш иде, это кок тижем налымши марте до 1 апреля. Тудым вара ушеншен ден ут тец одинышке. Мы вара тӱҥале пашашташ предприниматель семын. Те воктенем, как раз мен пӧрт воктенем, как раз предприниматель си пашатыште.
Виктор Наумов тарял район землячеством Кандаши Вылата, Шкиер же чолга землякшевлаком Александр Егошином, Алексей Кленовым, Сергей Домрычевым, Римма Сапаевым, Николай Садовиным да Муломатчумурен. Землячество шукут или пашам шуктен шога. Мутлан писатель Василий Сапаев лан сулу тунок тыши Елизавета Иванова лан чапунга, Ирик Сапаев лан памятником почаш полшенат. У тарял район за помашлок дека экскурсиям организоват ленат, видан качество жемтергенат, эксперименты мертаренат. Историк Гичпала, Утриал район, тижиминдешты колонелам шии, колкандашым ша августы штышочан. Тунам сапунчал почеш районыш кокшты кумлукут ял пурен. Жай пертымаден это район ваштал толын, а ту штышочан кушша, декас дешкар улашты илышевлак шкешочма кундемыш дене кылым огыт йомдара. Кок тижим нолам шии кичнет как раз, председатель Йошкалинского отделения Мари Конгресса, в рамем шугалташ туже, значит, Кок тижем кандашам шиште, председатель новотарьяшка землячества. Касташтена общественная пашам тидем, и Марик Йошкарлинское отделение Мари Конгрессен, и председатель новотарьяшка землячества. Тида общественная пашашта, что маште кумул порса или жеманен, штлаш торьял района, что потому что мы ж очень куш к нам, семи торьял районен, семи села ялшты же. Те Мариел газетам, даже в писательшем торьял районен, чла школашка же. Ямдали газетам уже коком шивы писатели нам, челаш торьял районан, челаш кошт же, чтобы тиде ямдали газетам, лудр челана тёща шамыч, куда шочен кушкнут и пашам, тунемет кастет торьял районан, штен торьял районан школшт же. Тудым пилаш же Галина Александровна морг районан идержа, образование дэна медшижар, но пиромаш вискорн дэна нангаен. Ючам юратым же юча садышкон дэн. Тунам са медицина училищем тунем птаремека, он дак куженерышта юча садышта пашаш пурен. Вара шернур поселкышта изикшего шамчатена пашамыштен. Таге коловичи та сферышта тэршен. Шука и да пашам тэршен аштамыжлан. Россия Федерации са тышка тунактышен почитан паша энжи лимум сулэн налан. Как тингал нам? Садик штет пашам шташ. И имрем мучке эре садик штет пашам штенам. Тогда я чашамычем зра юратемле, изи шамычем куми мартек, яд пелакам, кондателе даже шочет так октол зашамат, эн первеже тагай законеле. А вашамыч, я чамыштат та, коктол замшинжат вет, и уже хочешь не хочешь лик манале пашашке. Я чатам кондат, изи тогда я чашамыч этен, Пашам штенам. Вара уже илен тон закон вашталтан. Тужечен, налаш тингалан туже ият пелак, гачен йочешамычем. И вот ик ият пелак гачен куми мартек ясельный группышта мэй пашам штенам. Мэй ведь пашам штенам тэге. Шамат гачен шамат мартек. Латкок шагат. Ведь каждый гана, ведь член воспитатель шамыч. Линут дёчан, шалаштан дёчалин. А йочешамыч шонет от шоно, туешкат, Черланат, воспитатель шамочкань гултат больничнышке. Почти практически каждый вечер шамоткать мартек по шамшташ луган. Конечно, отшот луже шуматом дару шарням. А эн первый по шамшташ тингал мем годом шуматанат по шамштенале. Ик выходной генале рушарня кече. Галина Александровна ден Виктор Андреевич ден Лавичи ваш келшен икте весым умылен илат, кум икшево мончен куштенат, куматынат кюшл шинчумашан улат, кугешнат шке йочаш дене ача-ава. Жапыш лекмысемын торял кундемыш лектын коштат, шке шимчоныштым кандарат. Виктор Андреевич сулен налмы канышыш лекмека почела мутым сираш тыңалан, марий калыкын юлажым шымлен, тыгак шке пашажым шарнен да жаплен книгам савыктен луктын. Канышке чылашты уныкашт-влак уналкеш толыт, шке сеҥымаш дене куандарат. Ласка шоҥгылыклан мойшо кӱлеш, палемдат коча кува. Илыш корным чыла шарналташ, поро пашам саймышташ, сандене поро пашам ешышт ышташ кӱлеш. Еш дене илме годым самый кугу надыржы тиде кузе? Чытыш кӱлеш. Чытыш. Чыташ. Мом тушто туге огыл тыште гынат, тый чытет. Если пешак туге огыл гынат, так полшет, шке ыштет, нуно ужыт кузе кӱлешым ыштат, йоча-шамыч, допустим, пӧрт мӧҥгыштӧ. Чытыш, йӧратымаш, пагалымаш. Самый вот тиде, самый кӱлешан йодыш тиде ешым аралыме годым.
У театр тургым лишемеш. Республикысы Курчак театр фестиваль-влаклан ямдалтеш. Сентябрь мучаште Владимир Улаште «Золотое колечко» фестиваль леш. Мариеласы Курчак театр тушко «Золотой ключик» спектаклем нангая. Октябрь тылзыште Сыктывкар Улаште «В гостях у Майдыся» фестиваль. Мария артист влак тушто «Бамбуковый остров» спектаклем ончыктат. А ноябрь тылзыште уна влак мемнандека толот тэште Курчак театр влакан «В гостях у Олли Лукое» Коком шагана Российса фестиваль леш. Тушко вич регион гоч театр влак толшаш улыт. Тидын деч посна Йошкар-Олашке Самара, Ижевск, Коми республик гоч театр влак толыт. А республикса Курчак театр шыжым Саранск, Екатеринбург, Чебоксар да Кстово-Олалашке спектакль дене лектеш.